thiab. Nej xav tias yog tias muab xav kiag tias yog yus ua xyov yuav zoo li cas. Lawv tsis txheeb tsis ze kuv tab sis thaum kuv pom tias kuv haiv Hmoob muaj cov neeg txom nyem npaum no, thov nej, nej pab ib leeg hlub ib qho me thiab. Nej muab xav kiag tias yog yus xyov yuav zoo li cas lawm. Thaum nej pom li no lawm, nej tsis tau mus ua dag ua zog rau txawv teb txawv chaw, nej tsis tau ua dag ua zog deb niam deb txiv deb kwv deb tij, mas tej zaum nej tsis paub. Tab sis kuv khwv ntsib txoj kev txom nyem, txawm kuv tsis tau muaj ib tug neeg zoo li no ploj tuag li no los thaum kuv pom lawv kuv hlub hlub vim tias thaum ub kuv kheev mus nyob ua dag ua zog txom txom nyem ib yam li lawv no yom. Ces yog nej leej twg pom ces nej ho thov nej ho pab hlub thiab. Thaum no mas tiag tiag qhov no mas yeej yog ib qho tsis kev uas tsim nyog peb sawv daws sib hlub sib pab tshaj plaws na, vim tias tam sim no mas nws tsis yog tias yog txom nyem zoo neej zoo tes zoo taw na, tam sim no ces lawv tsev neeg lawv ntsib txoj kev txom nyem txog siab ntsws lawv tus neeg ploj tuag na yom. Ces leej twg muaj kev hlub thov nej ho pab hlub thiab pab txhawb dej siab rau nws thiab. Kuv tshee tshee. Tự nhiên, nếu như mình tưởng tượng là cuộc đời của mình không biết chắc mình biết sống ra sao luôn mọi người. Vim tias yog yus xav kiag tias yog yus tsev neeg xyov yuav ua cas ua neej li. Es thov nej ho pab hlub nws thiab. Kuv pom tau tias nkawd txom nyem tshaj plaws li, twb tsis tau los txog tsev ces tus kwv ces tag lub neej txoj sia vim tias txoj kev txom nyem na yom, tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj kho, ces twb tsis tau los txog tsev na. Ces lub tsheb uas lawv ntiav ntawd yog nws tus neeg tseem tag lub neej txoj sia, lawv haj yam yuav nyiaj ntau no yom, ces lawv haj yam yuav nyiaj ntau ces nws twb tsis tau los txog tsev nws cov nyiaj twb tag na. Ces nej leej twg nej xav paub qhov tseeb, xav paub li cas no ces nej mus ncaj qha mus rau nws tus Facebook, nej mus saib na yom, nej mus saib tam sim no nws twb tsis tau los txog tsev, tab tom los txog ib nta kev xwb no yom. Tab tom los txog ib nta kev tab sis nws tus kwv twb tag lub neej txoj sia ces lawv twb muab ntim lub nab dawb na. Ces yog tias nej leej twg ho muaj kev hlub nej ho xav pab no ces thov nej ho pab nkawd thiab, nkawd mas nkawd yog ob tug uas tsim nyog peb pab tshaj plaws, peb yuav pab ces pab lub sij hawm no na yom. Yog tias koj tub zoo neej ntxheev es koj txom nyem me ntsuj me ntsis xwb mas tsis ua li cas, yuav tseem muaj tes muaj taw yuav mam li khwv, tab sis nkawd mas nkawd tsis muaj lwm txoj hau kev, nkawd txom nyem tam sim no nkawd txom nyem tshaj plaws, tshuav niam tshuav txiv tshuav me tub me nyuam txom txom nyem nyob pem vaj pem tsev tas tas los tej nyiaj uas nkawd khwv tau nkawd khaws tau ob peb xyoos no twb tag dua lug lawm thiab no na. Ces nej thov nej txhua leej txhua tus, leej twg muaj kev hlub no nej ho pab mus rau nws. Tam sim no kuv tab tom hais nws vim tias lawv txom txom nyem ces nws muaj ob tug npas xis khaws nyiaj tab sis twb tsis muaj nyiaj tso hauv ces twb muab kaw tag na yom. Yog nej tsis xav li cas los kuv mam li muab kuv tus nyab nyob rau sab tid tus npas xis es nej mam li pab, nej tus xauv tais khuam es nej mam li cuam rau hauv es kuv mam li hais kom kuv tus nyab lawv tso neeg nqa mus rau nws los yog es mam li thaum uas cov tib neeg pab tau tuaj lawm es mam nws mus nrhiav tau xauv tais khuam es mam li muab cuam rau nws los kuj tau na. Ho nej cov uas nyob rau sab cas ho, nws tus kwv mob plawv, mob plawv ces tam sim no ces nkawd nyob rau nram ub ces kho tsis laib ces kuj yog hais tias yog tim txoj kev txom nyem kho tsis tau ces nws tus kwv tau tag lub neej txoj sia ces nkawd tab tom los tsev twb tsis tau los txog tsev na, ces nws kwv txoj pa tu na yom. Vim tias los rau puag nram yav qab teb mus rau puag pem qaum teb ntawd mas yuav tsum yam tsawg kawg nkaus yuav tsum ob hnub ob hmos, ob hnub ob hmos mas thiaj li mus txog ces tam sim no nkawd twb tsis tau nyuam qhuav mus txog ib nrab ke xwb nws tus kwv txoj pa twb tu nrho na yom. Ces lawv twb hais tias lub tsheb ntawd tias yog tias tus neeg tuag ces lawv tseem yuav nyiaj ntau tshaj no na, yog tus neeg tuag lawv tseem yuav nyiaj ntau tshaj tas, tab sis nws tus neeg tuag tiag tiag ces twb tsis tau mus txog tsev twb tag nyiaj ntau heev lawm. Ces tam sim no nws los thov kev pab tab sis nws yog ib tug neeg tsis muaj leej twg paub ces ntshe ib ob tug cia sem xwb nws yuav tsis muaj leej twg paub thiab pom na yom. Ces kuv thiaj li pom tau tias nws no yog ib qho tsim nyog peb sawv daws peb los sib hlub sib pab na. Es txawm tias nej pab ib leeg me me ib ob phav kij, ib ob txhiab los yeej yog nyiaj sawv daws. Kuv ntseeg tau tias peb Hmoob coob coob heev, peb ib leeg pab ib qho me me xwb ces yeej pab tau rau nws lawm no yom. Ces yeej ib leeg pab ib qho me me ces coob coob pab ces twb tau ib qho los txhawb dej siab rau nws thiab. Tam sim no twb tsis muaj nyiaj, kuv tsis paub tias thaum nws mus txog pem tsev xyov nws yuav muab dab tsi coj los mus, coj mus ua nws tus kwv lub ntees thiab na yom. Ces nws tej me tub me nyuam tej niam tej txiv los laus laus nyob pem vaj pem tsev tos tos thiab. Ces tam sim no nws tej nyiaj los twb tag du lug thiab nws twb tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj los nquas hu thov kev pab. Ces tag kis no thaum kuv sawv los kuv pom kuv thiaj li hu tau mus noog nws, yeej yog qhov tseeb nkawd twb tsis tau mus txog tsev tiag tiag. Kuv xav tias ntshe twb yog ntev ntev no tab sis yog leej twg xav paub, leej twg xav pab no ces tias tam sim no nws hu tsis tau nws ib tug kwv tij muaj npas xis na, tsis muaj xauv tais khuam ces ib pliag no thaum lub sij hawm Kuv tua laij kuv mam li muab kuv tus mas xiav. Nej cov nyob rau sab Nyab Laj nej xav tseem khuam xav hlub xav pab no ces nej ho pab tau rau nws. Ho cov uas nyob rau sab Nplog sab Thaib sab Amelikas yog leej twg muaj nplooj siab dawb siab zoo leej twg ho xav tias yog peb Hmoob es peb yuav tsum sib pab thaum tej lub sij hawm zoo no no ces nej pab kuv muaj npas xis Nplog thiab muaj npas xis Thaib thiab yog sab Amelikas teb leej twg xav pab los nej pab tau es kuv mam li muab ua ib teg coj mus rau nws na thiab nej kom nej ntseeg kuv thiab. Kuv yog ib tug neeg nej txhua leej txhua tus paub kuv, kuv tsis lam mus ua tej yam dog dig yuav dag nej li nyiaj na. Vim tias no nws yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws vim tias lawv tsev neeg lawv muaj kev ploj kev tuag thiab muaj ntsib txoj kev txom nyem. Es thov nej txhua leej txhua tus ib leeg ho pab ib ntsis me me quas naiv xwb los yeej yog nyiaj, peb ib leeg pab ib qho me me xwb ces coob coob leej twg twb pab tau ib nyuag qho coj los mus txhawb nws, txhawb dej siab rau nws thiab kom nws thiaj muaj ib qho nyiaj coj los mus yuav zaub yuav mov rau nws cov me tub me nyuam thiab nws niam nws txiv thiab tseem tau ib qho me me coj los mus saib puas ua tau, coj los ua nws tus kwv lub ntees na yom. Hais no ntau los nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Nej cov nyiaj uas nej xa los mus pab rau tus nus no na yom, nws los txog lawm na yom, nws los txog pem nws lub zos thiab tsis tag li ntawd los kuv tus tij laug twb nqa cov nyiaj uas nej xa tag nrho yog 10 lab 4 xees tawm na yom, 10 ciaum, 10 ciaum thiab 400 tawm na yom. Tam sim no ces tus nus no nws twb los txog lawm, tu siab tshaj plaws li os. No tam sim no ces nws twb tau txais cov nyiaj lawm na yom. Ntawm no qhov video ua tsaug rau koj tus niam laus Maiv Thoj thiab ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tau pab nyiaj los rau kuv zaum no na yom. Ces hnub no ces ua rau tus tij laug nws nqa tau qhov nyiaj tuaj rau kuv lawm na. Qhov nyiaj ib yam li kuv niam qhov los txug no thiab kuv tsis tshua nco tus tij laug peb tsev kuj tsis peb tsev ciaum no na. 10 ciaum 489 txhiab. Yog li ces kuv txais tau 10 ciaum 489 txhiab. Qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws paub li ntawd, cov nyiaj ces nej xa puas tij laug los txog kuv tib si lawm na. Kuv sib txom tib txom nyem thiab kuv thov nej los nej pab pab kuv los ib yam li kws kuv twb tsis pom qab hais li cas rau nej thiab. Nej pab kuv los kuv tsuas muaj ib lo lus tias ua nej sawv daws tsaug xwb na na. Los hais ib qho teeb meem, vim tias kuv los hais rau nej tias tus kwv tij, tus nus uas puas tas kuv hais thov kev pab nws na, nws tus Facebook ces tam sim no nws muab laib xaum rau tus neeg tuag thiab nws muab ua li no ces thiab tsis paub yog muaj neeg siab phem los cas muab nws tus Facebook tua lawm na yom. Ces nws tus Facebook nws tsis muaj nws tus Facebook lawm, nws tus Facebook tua lawm, tab sis yog tias leej twg nej ho muaj nplooj siab hlub, nej xav hu noog nws no ces nej ho hu nws tus npawb xov tooj, kuv mam tso nws tus npawb xov tooj saum no na yom. Kuv tseem tab tom sau ntawv rau nws no pab ua cas zoo li nws muab kuv block lawm los yog li cas no ces kuv mus saib nws tus Facebook twb tsis muaj lawm na yom. Ces kuv hu npawb xov tooj mus rau nws, nws tias lawv muab nws tus Facebook tua lawm, tam sim no ces nws tus Facebook siv tsis tau nkag tsis tau lawm na. Ces yog tias leej twg muaj kev pab nej xav nug qhov tseeb li ub li no no ces nej ho hu tau rau nws tus npawb xov tooj uas kuv muab tso saum kuv taub hau no na. Ces kuv tsuas lam hais tau li no xwb, nej ho tsis txhob xav ntau hais tias tsam ces yog nws lam dag li ub li no nws muab Facebook tua Facebook kaw los li cas na. Tam sim no nkawd tab tom los twb tsis tau los txog tsev ces tam sim no muaj neeg foob nws tus Facebook tuag lawm na, ces nws tus Facebook tuag lawm ces nws nkag tsis laib rau hauv li lawm thiab nws cov neeg uas hlub hlub nws xav pab nws los nws twb tim toj tsis laib rau lawv ne. Leej twg xav hu no ces nej hu rau nws tus npawb xov tooj saum no na. Ua tsaug ntau ntau os. Ok, ua tsaug ntau ntau rau ib cov uas nej twb xa nyiaj tuaj pab rau ob kwv tij txom nyem puas tas kuv hais qhov daim video no yom. Yog tias nej leej twg es nej twb xa mus pab lawm, xa tus mus